Lokal. Nagpasyar dagiti provincial little officials ken ni Governor Cecilia Araneta Marcos idi napalabas iti Office of the Governor kas paset ti opisyal nga pinagtakemda iti leadership immersion activities nga naited kadakwada. Kabayatan ti panagbisita na bara nga pinasangbay ni Governor Araneta Marcos dagiti agtutubo nang tidpay iti inspirasyon kadagiti ubing kas sumarunong nga leaders iti Ilocos Norte. Impaganit ket na ti kinapateg ti panangidaulo tinasapa apan nakipaset ti panagturay ket mangipalubos kadagiti agtutubo iti nasaysaya at apan nakaawat iti serbisyo publiko ken ti akemda akas masangwanan a leader kadagiti komunidad da. Kas panangbigbig ti panakipaset ken panagkumitda pinadayawan ni Governor Araneta Marcos iti certificates of recognition kadagiti provincial little officials. Binigbig na pa iti kontribusyon dagiti mangisursuro, guardians, naganak ken ti Department of Education. Kapo ti agtultuloy apan nangiwanwan ken panagdaraken kadagitoy nga agtutubo. Nakipaset da pa iti sanggunyang panlalawigan session, gundaway napadasan da iti aktwal apan nakaisayangkat iti maysa a provincial legislative session. Kabayatan ti session kanda iti gundaway makamammo dagiti representar da nga opisyal ti probinsya ken nayamammo dagiti naduma-duma a resolusyon ken ordinansa a nakairamanan iti session's agenda. Nagserbi ti aktibidad akas learning platform. Dahito yung aktibidad tapno may pateg dagiti agtutubo iti legislative work ken governance. Bayat tinasapa a civic engagement ken leadership development kadagiti agtutubo nga Ilocano. Para iti IFM News, Idol Glenn Batuyong, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.